A le leitung bup tuam a om Topa Jesu nih veina hong kum kik ding a ngaklah a ngiat, leitung genthei haksatna khempeuh nusia a vantung paito ding a lawp teng hiah kimukhawm zel hang ei guai, Topan thupha hi. In tuni sia teng zong kim thei. Tua khit tak ciangin ah, i ankuang umkhopna zong mataw, a gual masa kua teng tu ding hiam dente en ni na. Tunipi i thusin ding pen thupi lua. Na, a thupi lua. A diakdiakin Pasian pawlpi Adventist te a dingah thupi ngiat. Adventist te dinna, i pawlpi i dinna ahi tunipi i sin ding pen Piancilna a bulpi, Piancilna a bulpi. En, ka neu lai deuh in ah, Sia Nangno in ah, Daniel Nangno in, en, gospel khempeuh Piancil khat nih thum sungah kim gai hi lo maw ci-in tua pen lamdang ka sa. Ahi mah ding hiam ka ci hi. En, a taktakin ah tuni in ah i lesson atpa in Mangmuhna Lai Siangtho bu i tel nop leh Piancil Lai Siangtho bu i tel mahmah kul ding hi ci. In Piancil Lai Siangtho bu tel lopi in Mangmuhna laibu kitel lo ding hi. Tua ahih manin Lai Siangtho khempeuh i a bulpi, i doctrine khempeuh i upna a zungpi, Piancil Lai Siangtho hi. En Lai Siangtho i thuman a kici, Lai Siangtho sungah thuman a kici, khuavak a kici khempeuh i a bulpi pen Piancil Lai Siangtho hi a. Tua bek tham lo in Piancil Lai Siangtho sungah Pasian in ah a mite khem thuakin, bawlsiatna thuakin, cihmawh a thuak takteh a hotkhiatna salvation plan Topa in a backup ah a nungah na nei den ahih zia, Piancil Lai Siangtho in hong gen hi. Gentehna in ah Joseph tangthu khawng ahi zongin ah a nungah Pasian in koici dan a hotkhiatna vaihawm hiam cihte maw. In tua bek tham lo in ah Abraham le Isaac tungtawn in ah Pasian in leitung bup koici dan a hotkhiatna plan gel hiam, siman keng bawl hiam cih tua in a vekin Piancil Lai Siangtho hong musak a. Tua bek tham lo, Abraham te pata tungtang ah Pasian in leitung mite hong itna hong lak ahi hi. In tua itna pen Abraham in ama ngiatin ta nei hak mahmah, it cih taka it ngeungau tua a piakkhiatteh Pasian i itna aman na ciam kha hi. Aw, Pasian in leitung mite, aw, Pasian in kei hong itna hi dan maw ci aman na ciam ngeu hi. In tua ahih manin tuni i thusin ding pen Piancilna a bulpi hi. I kam ngah dingin ah, a zing ciangin John in ama kianglam a manawh a pai Jesu mu a, en un, leitung mite mawhna a puakhia Pasian tuuno a ci hi. In hih Pasian tuuno i cih pen Piancil sungah na om khin hi cih denteh siaten hong hilhcian ding ahi hi. In, i vai khempeuh ah Kha Siangtho hong ompih nading thungetna nei khawm ni. Vana om kong biak uh Pa Pasian, lungdam ung ei Topa. Nangma hotkhiatna thu, nangma nong itna thu Piancil sunga a omte Topa, a sinkhawm ding, a pholak kik ding, a kikum khawm kik ding ka hih manin hih bang hun hoih hun pha nong piak, nong gelsak, nong vaihawmsak, nong tangtunpih lungdam kong ko uh hi. Ka sette uh ahi zongin, a gen ding mite ahi zongin, a ngai ding mite ahi zongin, a vekin Kha Siangtho in sathau hong nilh ngiat inla, a za ngai mite tungah na Kha Siangtho vangliatna a full takin nong piak ding deihin Jesu Khrist min suangin hih lesson kikupna khempeuh nangma khut sungah kong ap uh hi, vana om kote biak Pa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei guai, tun ah, ankuang um bangzah pha hiam tuni? Ko hong mu lian lo ka hih manun ah, na min uh hehpihna tawh Sia Kham Bawi in hong pholak le maw, tua khit tak ciangin ah Sunday ah zom to ni ei. Ai vele, guai lungdam hang ei. Tuni live a en 36 tu laitak lian hi ei. En 36 device pan ki-en ci ni ei mate. Mi 36 ci nuam khang ei, ha hangin khat pawlkhatte a innkuankuan a na na tu liliat ahih manin ah lungdam huai mate, khat a tawm pen bel khat bek bel in en ngel ding cih theihsa hi. In ah 23 in share khin hi. In ah a maigual penpen ah sapan a hong pang mate, in ah Siapa Khai in a gen zel bangin ah sapan a hong pang game khikhe, Pau Bawi Ngaihte mate. In ah lungdam ei cih tawh thu kong hong lian ei. Topa deih kammal khat hi ei, lungdam theihna. Kuate kawm hiam a kici ngeu pen a lungdam thei lote Pasian in ah a lung tun lohna mate. Lungdam ei ci lian hi ei, lungdam mahmah ei. John Pau Sian in ah amen ci in ah, tua khit ciang Lian Kok in ah, Pi Lian Kok in ah amen ci, amah a thumna hi teutau nong ei. In ah a thumna na hi hangin ah nang a pang veve hi ci in ah hong mu ing ei, lungdam mahmah ung ei. In ah Mung Huai in ah thungetna lim sign khat hong lak ei. Tuni ei i thugen ngiat pen hem gennate, milimte, limcingte cin, aman zong limcingte khat tawh hong lak hi pah ei. In ah thu laimal a gelh lo hangin ah gen nop kitel ei maw. Nu Zen in ah, Pi Zen in ah, hello, tuni sia teng hong kim thei maw, Topa thupha hi ei mate. Lungdam hang ei, Topan thupha hong pia ciat ta hen aw ci, amen. Nong thungetsakna lungdam ei, nang zong Topan cidam khansauna thupha hong pia hen aw. Pau Bawi in ah amen ci in ah, den in ah, ok, a ban hong zom dingin Sawltak Thang Kim, Sia Kim in ah amen, amen. Hun nuam khat ci in ah hong lak ei. In lungdam ei, tua khit ciangin ah Khawm Vung in ah amen ci in ah, Cin Nu in ah amen. Thupi lua ei siate ci. Lily Mamang in ah, hello sia teng tawh hun nuam ngah thei kik, Topa tung lungdam lua hang ei. Topan a minthan nading hong zang to ta hen aw ci. Amen. Lungdam ei, nang zong Topan thupha hong pia hen aw. Pi Lian Kok le Nu Zen, Pi Zen in ah amen ci in ah, tu laitak ka comment, tua teng hi phot in cin, live hong en device 40 pha in ah, hong share sak 23 pha ei, lungdam ei. Amen. Amen. Sunday ni thulu ah panpah ni in ah, a kipulak masa thukhun ci in ah, hong gen hi. A kipulak masa thukhun thu minute 8 sung khawng kikumsuk khawm ni. Lai Siangtho bu lakah a kigelh masa pen ahih loh hangin a masa pen a hong kikoih Piancil bu sungah hotkhiatna le genkholhna thute pen kidap pha hi ci, a foundation hi ci hong gen masa hi. Lim le mel na nei lo panin a Pasian in ah nuntakna hong piansakna thu cihte khawng, tua khit tak ciang thusia mawhna panin ah hotkhiatna a piansakna, Joseph tangthu dongah hong sutsuk in ah Pasian tatkhiatna thu hong kiban gen suksuk in, a laizangah Isaac kihenna thu ci in ah Pasian in ah ama i itna a phawk nading Abraham in a tapa khat neihsun Isaac a ngetna, tua Pasian in hong gelna teng kibulphuh hi. Sanglai khawng i sin tak ciangin ah a tamzaw ah basic kipatna a course nambat pen khat bem khat tawh kipan hi ci. Kum nihna ciangin ah second year khawng i tak ciangin ah 201 mate, third year ciang 301, fourth year ciang 401 ci danin ah a pai toto hi. Basic zo nai lopi in a tunglam subject teng i sin le bel i lungam kei ding dan na hi. Tua dan mah in ah Lai Siangtho sungah zong a course kipatna pen Piancil zo lopi mate, Piancil a lian 50 teng sim nai lopi, haizan nai lopi in ah i hal toh leh a tawpna ciang i gilpi in na zo lo dingin ah lawkhia kik ding hi hang ci pen a masa pen a kigen nuam hang. A course sin dan dingin tuat leng Piancil pen 101 mate, khat bem khat. Daniel te khawng i ci sansat leng 201 khawng i dingin, Mangmuhna bang pen a course sang pen khawng i lo dia mate, 401 khawng bang tungto thei ci ni in ah, a Piancil pen i bulphuh ding hi ci a gen nuam lua hi hang ei. Piancil sunga thukhun paizia a tel peuh hi leng pen Lai Siangtho i genkholhna teng pen tua teng pan a kisin ahih cianga Pasian in ah damtakin ah a tate tung a banban a hong pulak zel ding hi a, a bulpi ngaihsutna tawh i kipatsak tak ciangin kum le nite hong pai toto tak ciang a dangte zong hong pulak toto, hong hong toto ding hi ci. Nungkal a Sia Dal Mang gen dan a maw, tua Daniel hun ah kikhakcip, Mangmuhna hun tak ciang kihong ta cih danin ah a banban hong lak toto ding ahi hi. Tulai khangthakte in ah thuman pen ut hunhun deih bangbang in ah kisek pekpek pah ahih manin tua munah thuman sekpek cih i lesson atte in hong gen ahi ve. Thuman sekpek cih kammal zang thei zel uh hi ci. Bek tham lo in ah tua thuman mahmah pen khangno a tamzaw in um pha lo ta uh hi. Pasian in thuman pen phut. Pasian pen a lungsim kikhel kawikawi lo. Den a thankik dan a san in a den ciang eng in a den ciang in ah puang zel cih dan a a kikhel kawikawi Pasian hi lo in ah i Pasian pen zani tuni zing ciang a kikhel lo Pasian. Tua ciangin ah Pasian thuman pen phut in a kip mahmah. Lai Siangtho sung in ah thuman pen hong sut kikkik in ah a thukhun le a khiatnate zong pen kikhel ngei lo in banah a khiatna hong i theih nadingin khuavak hong tansuk zaw mah lai hi ci pen kitelsak nuam hang. Genkholhnate sin ding hoih mahmah ahih manin ah hong kipulak masa ngaihsutna teng a omna hi. A cikhan Piancil i telcian mahmah ding kisam a, Lai Siangtho mun dangah a om laite pen telcian behna lai dingin ah Piancil mah hong bulphuh kikkik ding hi. Zomite in zong paunak khat nei ve. Bang paunak nei hiam cih leh sakhi tui nekin pan leng ci ve. Buaina doctrine tawh ahi zongin mate i buai naknak leh sakhi tui nekin pan leng a kitel ding hi. Lai Siangtho sungah i updan a kituak lo a tuamtuam teng pen Piancil pan i pat loh man ahi hi. Piancil pan simin haizan zo in a saci zo in Piancil a na tel hi leng tampi tak i upna kitukalh teng a phisian ding na hi. Gentehna in ah zi khat nei ding maw, zi nih nei ding ci khawng mate. Pawlkhat ten ah i pu upna pupipa Abraham ten zong nei ta, zi khat bek nei lo, David, Mosi, Jacob te cih dan ah nih le thum nei teng gen toto mate. Nih le thum gen loh khat bek zong sila mahmah veng maw Zomi ten. Cih nophuai phial mawk hi in ah. A hiang Piancil ah Pasian in zi nih nei ding an deih hi leh Adam a dingin Eva nih bang bawl thei pah ding ve. A zenzen in pasal le pasal kiteng ding hi leh Adam dan khat bawl thei lo zen ding. Zi nih nei ding hi leh zong Eva thum bang li bang bawl thei lo zen ding. Tua ahih ciangin ah Pasian i system pen pasal bawlin te khite numei bawl hi. Tulai khangnote kiang what is marriage ci leng, marriage cih pen bang hiam cih leh mi nih ki-it ding ci ziau in numei pasal gen nawn lo mate. Marriage cih pen numei le pasal omkhopna union ding hi ci maw. A union between male and female ding maw. Lawmten pen two men love each other ci ziau mawkin mi nih ki-it peuh leh ci mawkin pa le pa zong hi thei mai. Tua ciangin ah Piancil pan i pat loh tak ciangin hih thu teng hong piang to. Tua khit tak ciangin ah pawlkhatte Sunday ni a kikhawm, pawlkhatte Sabbath ni a kikhawm, Piancil pan i pat loh man ahi ve. Bangci Pasian in ah ni sagih ni-in tawlnga thupha pia siangthosak hi. Pawlkhatte in Pasian a ding hi ci mate. Pasian gim ngei lopi, tawlngak kul lopi a gim thei lo Pasian. Pasian a ding lo mate. Ei mihingte a ding Marka lian 2 sung khawng a sim leng Sabbath pen mihingte a dingin kibawl hi cin. Zawng peuh hi leh bel ei a ding hi lo cin ni a tomin ah. Tua khit tak ciang sih khit ciang kha om hi cih khawng pen Piancil i tel loh man ahi ve. Pasian in tungman bawlin hu muam hi ci. Kha muam hi na ci lo bilbel Piancil in. Kha muam hi na ci leh bel tu laitak a sih khit tak ciang kha om hi cite pawl bel kisang thei din. A hiang Pasian in hu muam hi. Mihing pian khit tak, sih khit tak cianga a kha koi a pai cih tek i tel nadingin a bawl lai-a koici bawl hiam cih Piancil i tel kul hi. Gupkhiatna pen Jesu, numei suan ahi Jesu tung pan hong piang ding cih khawng pen Piancil lian 3 a neu 15 te ah gupkhiatna thu zong gen. Pawlkhatte nek le dawn le gupkhiatna kisai kei mawk cih. Mawhna hong pianna nekna pan ahih lam tel lo hiam a ci nuam kai mate. Auchi lot lo mahmah. Singgah a nek khan, tua singgah ah zong gu pawlkhat kihel hi, COVID-19 khawng na kihel hi cih zong hi kei vaw guai. Vitamin zong om kha man teh. A hiang thu mang lo nekna tawh Adam le Eva na pukin gupkhiatna le nekna nak kisai lua. Sa siang le siang lo khawng Noah tungah na gen pah mate. Pawlkhatte in ah Piancil lian 9 neu 3 khawng a gamtang khempeuh nek theih ding hi ci a, gamtang khempeuh nek theih leh Dailen buk sunga thante zong guai gamtang ngel lo maw, phe zaizai kei, tuate zong la ne sam lo mate. A gamtang khempeuh nek ding hi lo. Pasian piansak khempeuh zong gil sung den na dih lo. Mate, vokte bang amau tansenzi lamsang a Pasian piansak ai mate, dailen khit ciang a sipen tai a ite sang khasum piak huai zaw ding a a bawl in. Hih teng khempeuh, upna kitukalh teng khempeuh Piancil sungah a tawphah om dikdek hi. Tua hi ciangin Piancil i tel nak leh Daniel te Mangmuhnate kibuai lo ding hi. Piancil 70 vei bang sim ding hiang ci-in kizawn nuam a ngei, lungdam ei. Monday ni-a thulu ah thuciam tawh kipawl itna ahih kei leh a dangin nang na it kua hiam? Itna tawh kisai hiah, Piancil sungah a gen thute sut ni aw. In i sut nadingin a taktaka Pasian hong itna i tel nading a hong hilh nuam na hi ai ve. In tua mana Pasian in bangzah a hong it hiam cih mihingte theih ding hong deih lua ahih manin ah Piancil a lian 22 sung a neu 2 ah sim lecin Abraham kiangah, Abraham aw, na it mahmah na tapa Isaac tawh Moria gamah pai inla tua lai munah, kong genna mual tungah meihal biakna tawh kei hong bia in ci ai ve. Hih lai munah Abraham in Pasian biak nadinga a tapa tawh ni thum pai ai ve. Hong dong ning ei. Abraham in a tapa Pasian kiangah biakna pia ahi a, pia lo maw? In a taktaka Abraham in pia ai ve. Ahi hang lah a si kei a, Abraham in a tapa that a, that lo. In a taktaka a that ai ve. Ahi hanga vantungmi in zekai lo taka a khut lenin a that lo kha bek ai ve. Ama lungtangah a that ai ve. Tua mun takah mihingte in i lamet khempeuh a bei khitteh Pasian hong huhna kipanpan. Pasian zekai het lo aina. In Abraham in a tapa lampi a pai laitakin, a si taktak dinga a ngaihsun hi na, ahi hang aman Pasian a muandan bang tawh kibang hiam cih leh a thokik thei lel dingin Pasian in hong thokiksak inteh ci, ci zen ai ve. Tun hong gen ning ei. Abraham in Pasian in a tapa hong piak, Topa Jesu hong piakna pen tel velval in na umna he. Nang le kei sang tel zaw mahmah ding ai ve. Khansa ai ve na cina. Abraham in a ta a it zia pen na sa mahmah ahih cianga Pasian in zong na sa ding hi cih pen telsiam mahmah ahi ve. Tua mana Pasian hong itna pen Abraham le nang le kei kiteh lehang Abraham in tel zaw mahmah dingin uphuai ahi ve. In itna i cihte koi bang hiam cih leh mawhna hanga hong pai, hong lut ahih maninah tua itna pen khat le khat i teldan kikim khol lo ding hi cih ahi ve. In a tel thiang deuhte i nuntakna hong khel zo dingin i tel khol kei leh i nuntakna kikhel khol lo lel ding ahi ve. Tua pen a taktaka piang ding thu ahi ve. In Pasian in a tapa a it dan pen koi-ah mu thei hiam cih leh hih Topa Jesu hong kituiphum teh Mate lian 3 sung a neu 17, Marku a lian 1 cihte, Luka a lian 3 le Johan a lian 3te ah en lehang, Topa Jesu a kituiphum laitakin vantung pan, hih in ka it mahmah ka tapa hi cih khat kammal ging lian ahi ve. Tua manin hih takah Pasian hong itna pen, nang le kei i tel dan zong kibang khol lo ek thei maw, kikim khol lo ek thei. Tua mana i Pasian hong itna i tel nadingin maw, Pasian in ei mihingte hong hilh inah, kamsangnu tungtawna hong genna bang khauh mahmah ahi ve. Na ngai leucin Pasian in hong itna pen maw, singtehte tungah zong gelh in maw, lopate tungah zong gelh ci ahi ve. Tua tekteh vasate in zong hong it hi ci-a hong gen, hong dong ning ei. Thungai teng hih lai-ah kong it u le nau teng hih online hong ngaihsak teng khempeuh, singteh tunga Pasian in hong it ing ci-a a gelh a mu ngei na om uh hia? Hih a zuau idea, lopate tunga gelh ci ve aw, na mu na? I muh kei leh ei a kisam idea. Hih pen thupi sang kai ve. Vasate ham inah, vasate in zong hong it hi, Pasian in hong it hi ci, ci ve aw. Ngaihsun leng maw, nang le kei in i tel loh hang maw, a tel om ding hi hang aw. A telte le a tel lote i nuntakna hong khel dan kibang lo ding na um na? Tua tak ciangin hih pakte tungah, huih laka nam hiauhiaute lakah Pasian hong itna koih ci mawk ahi ve. Gampa laka singkung golpipite laka zong Topa in hong it hi ci-in gelh hi ci ahi ve. Hih pen Step to Christ laimai 9na le 10na a gelh hi. Kong dot nop ah maw, hih Pasian hong itna pen Abraham zahin tel bek leng in, tua i telna in i lungsim hong khoihna le i kilamdanna a nei diam maw? In bang hang hiam cih leh hih lai-ah a gen sukna ah Desire of Ages laimai 761nate ah a gennate en lehang maw, in a taktaka tua teng khempeuh a susia dinga nang le kei in i telkhialh nadingin a bawl khat om a, tua pen dawimangpa hi ci lian ahi ve. Dawimangpa in Pasian hong itna pen hong telkhialsakin maw, Pasian tunga khasia dinga hong koih zaw hi ci ahi ve. Tua manin hih takah dawimangpa nasepna i ngah khak leh i tel le maw, i nuntakna hong khel ding lungdam mahmah e. Lungdam hang ei, thucian tawh kipawl itna cih thu Pastor Lian Pau in hong gen, lungdam mahmah hang ei. Tulaitak online pan live a hong en 56, 57 mimalte tungah lungdam peuhmah hang ei. Hong share sak 41 bei ki-share in a share nai lo tampi an lai hi a, Pasian thugenna pen maizum pi het kei ni. Na share ziahziah un gospel paina khat hi mate. Pasian i zumpih leh Pasian zong ei zong daipih ngam lo din hell lam khawng lawn kha le mate. Na share ziahziah lai buau ci khat kihanthawn nuam hang ei. Eng Lian Phaipi in ah lungdam zel hang ei siate ci-in ah April kha ni 7 ni lai tungtawn panin hong thu la comment pia in ah Nu Lian Kok in ah amen ci-in ah hong gen ei. Sawltak Thang Kim Tulsa panin ah hi Sama Sing Pastor Pa Khai Piancil bu a thupina a thuk zaw in kitel ei ci-in hong gen ei, lungdam hang ei. KC Thang Tohing OC pan hi in ah Thupi mahmah ei, Siapa Khai, Topan zang semsem ta hen. Amen. Lungdam a ngei, Topa thupha. Ngai Boi in, Topa hoihna mu zel sia teng tawh lungdam huai lua ei, hong ci in ah. Nu Nuam in, hello, kong lap tantan, lungdam ngei siate aw, ci. Tuni pen Nu Nuam nauciah le zekai thuah dan hi ei. Hong lap, kinungngaih kik thei lele Nu Nuam. Tua khit tak ciangin ah, Teu Teu Nau Lak in ah amen ci in ah, Uappi in amen ci in thungetna sai khat zong lak in ah, Michael Khan in amen ci in ah, Bawi Vung in zong amen hong ci in ah, tu laitak 55 in hong et laitak hi. A den ciang a ban zom ni in, tun Sia Dal Mang tung pan tuuno koi a om hiam? Mate, ama thugenna ngai ni. Lesson thulu a thumna ci ni. A thulu pen Isaac dotna, tuuno koi ah om, a hiam zong tam lua maw. Tuuno koi ah om, a pa tawh a pai ngiamngiam a kidong ahih takteh a hiam bel thuah kei le kei lo maw. Tuuno koi ah om ci a pa kiang a dot thu hi. Tuuno cih kammal pen Hebrew lai in ah shem, sheh cih kammal na zang in ah, Piancil 27 a neu 7 le 8 ah kimu in, Piancil 22 a neu 2na ah den in ah itna thu, Isaac in ah Abraham it mahmah tapa hihna, itna le tuuno a kikop a, a kimuhna mun pen Piancil 22 a neu 7, 8 le 2na na hi sese hi. In Piancil bek ah tuuno cih kammal kizang na hi lo in ah, Piancil pan a diktat diangto leng Mangmuhna zong na kizang hi. Mangmuhna ah Jesu in Pasian tuuno hi ci na 20 vei val bang na kizang hi. John in ah a Mangmuhna vantungah upa 24te in ah Pasian bia in om in ah, tuate laizangah a kigo tuuno om hi ci a gen ahih manin, tua tuuno in ah panmun thupi mahmah khat len ahihna Mangmuhna a lian 4 tawh a lian 5 tawh in ah hong gen leuleu hi. Hih Lai Siangtho mun thum, mun thum sim ding hong pia in ah, Piancil 22:7, 8 in ah i simsa sungah, meihal ding tuuno koi ah om hiam ci a dong hi, Isaac in ah. Isaac a dot hangin ah a pa in ah, Topa nong pian ve ci in, yang in ah tuutal khat a kitawh awk mu in ah, Isaac a kihal ding a a si ding pen tuuno in ah ama mun ah si in ah biakpiakna piakna uh, tua Piancil 20 hong gen hi. Paikhiatna 17, 12 neu 3 le 4 sung tawh 13 ciang en to leng in ah, Paisan tuuno a kigawh masakna Egypt gamah na kigen a, tapa upa teng le ganhing a tak pen, a suak masa pen te tangin Paisan tuuno a kigawhna mah hong gen zel hi. Mangmuhna lian 5 neu 5 pan 10 sung et takteh, den a i simsa upa 24te laizangah a ding a kithat tuuno ci in ah na kigen hi. In ah Isaac mun ah tuni in ah i ngaihsut tak ciangin ah, Jesu Khrih lim ahi tuuno kigo ahihna tua Lai Siangtho i sim mun thumte in ah ciantakin hong gen hi. Mangmuhna lian 5 ah a kigo tuuno in ah mawhnei mi khempeuh aitangin a kigo Khrist in ah Pasian tuuno hi cih hong musak hi. Tua in ah den a kizang masa se ahih kei leh tuuno cih kammal pan i et tak ciangin ah, Isaac dotna sungah tuuno koi om hiam a cih tak ciangin, Lai Siangtho lui sung bekbek bu 38 sungah tua tuuno cih kammal na kizang a, tua laibute sungah khat khit khat, khat khit, tua tuuno kua hiam cih pen hong dawng suk ngelhngelh uh hi. Egypt gam ah i pan nadingin ah Paisan tuuno kigo in ah, tua pen a kigen khit tak ciang David lai-atte sungah, a phatna late sungah, David hun le amah khit cianga hong dingto kamsangte kamte sung panin ah tua tuuno cih kammal pen hong kizang toto ahihna kimu hi. Tua in ah Messiah genkhelhna kamsangte i laibu tampi takte sungah Isaac in a dotdot, a pa kiang a dot, tuuno koi om hiam cih pen tua kamsangte hong dawng toto leuleu hi. Hong zang to leuleu, hong kimu to leuleu hi. Lai Siangtho thak ah i et tak ciangin Jesu in ah mihing pumpi pua in a mite lakah hong nungta in na hong semin, a tawpna singkhuam tungah kikhai lum a, a kigo tuuno hong suak hi. Tua in ah gospel bu sungah bu li lakah bu masa penpen a kiat a kidawng penpen a pen John laibu hi a, John a lian 1 neu 29, 34 ah Tuiphum Johan in ah Jesu hong pai muh tak ciangin, en un, hih ta Pasian tuuno ci-in ah a kammal gen ziau pen ama nungzuite a dingin ah khuamuhna lianpi hong suak hi. Jesu in ah Pasian tuuno hi ci-in John in ah hong lakkhia hi. A muhna pen tang maw, a ke dong tung maw cih pen i et takteh, aman zong civat kha in a yang a ta, bangci a patauh hun bel na om veve hi. Ahi zongin ah mawhneite kisik kik in ah tui sungah kiphumin nuntakna thak kipat nadingin nuntak lui tui sungah a kigawhna thu Jesu lim in ah hong lak hi. Hih thu tawh kisai in ah Jesu Pasian tuuno hong kilang toto hi. Laisiangtho sungah kamsangte hong gen toto, John in zong gen toto, tuni in ah Mangmuhna zong gen in hong khup to hi cih kiciantakin hong gen hi. Tua a kigo tuuno in ah Jesu hi ci hong gen hi. Mate sungah lian 3:17 ah bang gen hiam cih leh, hih in ka it tapa hi, ama tungah ka lung a kim hi, ka lung a kim mahmah hi, Zopau lai-ah ka lung a kim mahmah hi ci. Pasian tapa Jesu pen Pasian tuuno a kigo ding paisuk ahihna pen Mate in a ciantakin hong gensak hi. Tua hi in ah Topa i vantungmi in ah tangkona a et tak ciangin ah Abraham le Isaac te buaibuaina koi ah om hiam cih pen Topa vantungmi in ah hong dawng suksuk ahihna Piancil a lian 22 sungah a thakin ah i khupna dingin ah kimu thei hi. Hih thupiang teng a vekin ah phankhawmin gankhawmin i phekkhop tak ciangin ah Jesu in ah Pasian tuuno hi, eite tangin a kigo tuuno hi cih hong kilang hi. John i Mangmuhna sungah a kigo tuuno hong telsiamsak semsem hi. Tua in ah Isaac in ah i tuuno ve a cih pen ama nungah amaute om nawn loh hun kamsang tampi takte in hong phi suksukin Mangmuhna dongin hong phi suk ahihna tuni in ah i telsiam ding hi. Tua tawpna dingin dotna nih om in ah, bang hangin Jesu in eite tangin a sipa ahihna theihna in ah gupkhiatna ngah nadingin a kisam pen thu hi zenzen hiam? Sisan tawh gupkhiat kik nadingin nang le kei in tua tuuno i muan kul, amah lo in ah koimah suahtakna om lo hi, gupna om lo hi ci hong langsak hi. Dotna nihna, eite tangin a sipa amah lo in a diakdiakin thukhenna ah bang lametna i nei diam? Jesu om kei leh thukhen ni tak ciangin ah en bang lamet i nei hiam? Bang in hong dingsak zo ding hiam? Bang in thukhenna hong maingatsak zo ding hiam ci hong dawngsak hi. Tu in ah tua lesson thumna i genna sungah Isaac i dotna hi, Pa aw, tuuno ve leh a cih a dot liklek pen in ah eite gupkhiatna hong pia pa tuuno ahihna le thukhen ni tak ciangin ah thukhenna panin ah hong hukkhia zo ding tua tuuno ahihna tua dotna tawh hong khumsuk hi. Tua hi in tua teng tawh ci ni in ah Topa'n thupha hong pia hen aw. Amen. Piancilna sungah tuuno mah tawh hilhcianna hong nei hi siapa tungah lungdam mahmah hang ei. In a kei part leuleu pen i sinkhop ding sihna tawh kisai hi zen ei guai. In bangci ngaihsut i hiam aw? Sihna tawh kisai kikumkhawm ni aw. In Piancilna a lian 1-na sung dena siate na hon khat hong gen khin ta. Piancilna a lian 2-na sung i et tak ciangin ah Topa Pasian i kammal en kik le hang, bang kammal om hiam cih leh Piancilna a lian 2 a neu 15 pan 17 sung i et tak ciangin ah Adam le Eve te pen huan sungah a kem dingin ah, huan kho ding le a kem dingin Topa Pasian a koihna thute na gen a. Tua khit teh huan sungah singkung khempeuh na duh bang na ne thei ding uh hi. Ahi zongin ah a sia le a pha khentel theihna singkung pen na ne kei ding uh hi ci-in ah na gen hi. Tua na nek ni un na si taktak ding uh hi. Maw taw, na si taktak ding uh hi cih pen tunin i thulupi ding hi. Tua kammal mah Piancilna a lian 3-na i et tak ciangin ah dawimangpa'n bang ci, na si takpi kei ding hi ci leuleu. In tua khit teh Piancilna a lian 4-na en leu sihna a masa penpen sihna kimu thei hi. Tuate tunin sutkhawm ding hi hang. Mi pawlkhat ten pen, aw, ya thukham i cihte, thukham 10 i cihte, Sabbath i cihte pen Sinai pan hong kipan hi ci hi. Ahi hangin Sinai ma pek in ah, Piancilna a lian 4na sungah i et ciangin ah sihna cihna om zo a, tua pen mawhna ahih zia Pasian na pholak khin ta hi. Maw, en tua leh hiah a Lai Siangtho mun tawh i et khop tak ciangin ah sihna pen mawhna thaman sihna hi. Dena i gen, dena i simna sungah Pasian in ah na si taktak ding uh hi, na si taktak ding uh hi cih thu na pia a, mawhna i puk khit tak ciang sihna hong lut mah hi. Ahi hangin a lungdam huai thu khat ah tua sihna pen Jesu Khazih tungtawnin ah tua sihna pen mawhna i thaman ciang bek ahihna pen kimu thei hi. Roma lian 6 a neu 23na sungah mawhna thaman in sihna hi a ci ve. Ahi zongin Manglai si en leng pen but ahi zongin na ci se ve. Tua leh a zomna om lai. Eite Topa Jesu Khazih tungtawn nuntak tawntungna in ah man kipia lo Pasian letsong hi na ci leuleu hi. Tua hi in ah eite lungdam huai thu mahmah, thu hoih mahmah thu na hi hi. In Roma lian 5 a neu 22na sungah zong i et tak ciangin ah, mi khat tungtawnin leitungah mawhna hong lut in ah mawhna hangin sihna piang hi cih thu ta na gen a, mi khempeuh mawh khin in ah mi khempeuh tawh sihna hong tung zo hi cin na gen a. Roma lian 6na sungah Jesu Khazih i upna tungtawn nuntak tawntungna i ngah theihna thu na gen hi. Tua leh en suk le hang, Adam in ah tapa nih hong nei masa in ah tua tapa nihte Kain le Abel i theihsa hi. Piancilna a lian 4na a neu 8 pan 15na sung i et tak ciangin ah amau biakpiaknate a kibat lohna le Pasian in a sanna a kibat lohnate hangin ah Kain a sanggampa pen zolkhian gamlakah va paipih in ah tua mun santakah gamlakah amau a sanggampa pen sat in na that lum hi. Tua leh Pasian in ah na sanggampa koi a om hiam? Aman ka thei kei hi, ka sanggampa kempa ka hi hiam ci hi. In bangci gamtat ni, leilak pan na sanggampa sisan kei kiang kiko hi ci. Ute naute, tunin hih thute tungtawnin i theih ding thu a khatvei ciangin sihna i cih pen mate, sihna i cih pen a teekte bek, a khanghamte bek, kum tamte bek a si ding khawngin mi pawlkhatten ngaihsun thei. Ei mahmah zong kingaihsun kha thei hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho Piancilna sung a masa penpen ah a si masa penpen, leitung buppi ah a si masa penpen a kiciamteh, a kithat masa penpen pa pen kua? Abel hi mawk hi. Khangno lai mahmah mate, khangno lai mahmah hi. Khangno bek hi lo in ah a thuman penpen hi lai na ve. A thuman penpen, a thuman lo khat in that cih hi mawk hi. Bangzah takin lipkhap huai i sa hiam maw? Bangzah takin lipkhap huai i sa hiam? Tua manin ah Hebrew sungah hih tawh kisai na gen in ah Hebrew a lian 11 a neu 4na sungah, tua sungah i et tak ciangin ah bang thu kimu thei hiam cih leh, Hebrew a lian 11 neu 4nate ahi zongin, tua khit ciangin ah Johan masa a lian 3 a neu 12na cihte i et tak ciangin ah, Kain bangin om kei ni, amah pen migilopa hi in ah a sanggampa a thatpa zong hi. Bang hangin sanggampa that ahi hiam ci in ah, ama gamtat sia in a sanggampa gamtatna a dik hang ahi hi. Khatvei ciang leitung nuntak pen i teltel ham thu tampi tak piang mate, midik tata kithat in ah, migilo i sakte khong, i huat mahmahte khong, tulaitak bang gambuaina hanga i huat simsim, mudah simsimte pen nungta gelgal thei ve. In tua pen leitung nuntak zia hi. Tua a dang khat leuleu, a zumhuai pen sihna. Google pan ka et tak ciang a zumhuai pen sihna bang hi ding hiam ci ka tuat tak ciang hong dawnna bang ci dawn hiam cih leh, aw, tabawa bidan hanga tuahsiatna thuakte mate, zinlinna hanga, tsunami hanga, ahih kei leh hiah natna tuamtuam, pul natna tuamtuam, accident te hang leh ahih kei leh ngongtatna hanga kithatte cin na ci hi. In i lesson sungah naupangte sihna zong a lipkhap huai khat a na gen hi. In tutunga Kawlgama zinlinna hanga naupang note pen, hua takah mataw leinuai khawngah awk in ah tanglai in ah mate a mitte a hakin i galmuhnate i lungsim sukha hi. Tua teng khempeuh lak pan a lipkhap huai penpen sihna pen bang hi ding hiam cih ciangin ah i Topa Jesu hong kikhailupna hi. A zumhuai bel puan teng khempeuh kituahkhia in ah hong kikhailum ahi hi. Pangbetna cilphihnate a thuak ahi hi. In ahi hangin ah a lungdam huai thu khat ah aman sihna tawh na khawlcip lo in ah tua sihna aman na zozo in ah gualzawhnate na ngah hi. Tua manin ah kei hong nung, kei in ah a nungtapa ka hi hi. Ka si ngei a tu in a tawntung in ah ka nungta hi, ci-in ah Mangmuhna a lian 1 neu 18na sungah na gen hi. Tua manin ah sihna le heihna tawhtang zong ka kem hi ci. Tua in a thuneihna a genna hi mate. Power a neihna, sihnate tungah power, thuneihna a neihna pen a hong lak gige ahi hi. In tua hi ciangin ah a nunung pen in ah a kisusia ding pen sihna. Tua tungah aman zawhna a nei hi. Tua manin kei a hong um mi peuhmah pen a sih hangin nungta ding hi, a ci Pasian hi. In amah i up nak le nungta lua ding kisa. Hiah Mangmuhna sung mah bang ci hiam? Topa sungah a si mite mi hampha hi ci liang ahi ve. Mi hampha hi ci liang hi. Tuni-in ah eite thu um mite a dingin sihna pen lamtawp ahih lohna zong hong gen hi. In sihna ukpa pen dawimangpa ahihna zong Lai Siangtho mah in hong gen hi. Ahi hangin sihna ukpa ahi zongin, sihna ahi zongin mawhnate a kibeisak hun a hong tung ding ahi hi. Tuni-in i thalak dingah sihna khempeuh ah a gualzo le sihnate tungah tawhtang a neipa pen khat bek om a, tua pen eite hong gumpa hi. Tua hang na lung a dam hiam mate? Hih leitungah bel zong i cidam kei kha ni, zong gualzo kei kha ni, guallel kha ni. In leitungah eite i luah ding bangmah om lo hi. Ahi hangin leitung khit ciangin gal khatah i Topa in eite nuntak tawntung nang pia ding, tua hun ciang sihna cihte om nawn lo ding hi. Hih sihna tawh kisai Lai Siangtho sungah a kigen masa pen Pasian i gen masak hi a, tua khit ciang dawimangpa ze-etna kipuk a, ahi hangin Pasian mah eite hong gumkhia kik a, eite nuntak tawntungna hong pia ahi hi. I biak Pasian in ah mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam mahmah ngei, Sia Dal Mang le Sia Mung Tawng gennate zaknop thei mahmah. Tu laitak online pan hong kikhawm maw? Thungai sinsen 66 a phak laitak hi. 61 bangin hong sialsak, kisial ahih manin a nakpi takin lungdam hang ei. Ina, den ina Michael Khan ahi zongin Bawivungte in amen hong ci ina, Kitithat Sasithomeni ci khat ina, ei mi bel hi kei ngel in cin, "Yes sir, correct language and spiritual talks," ci ina, kha lam thu a gen hi ngel nu teh ci khat danin mate hong gen ei, lungdam ngei, thank you for your comment. Pu Kim ina, "Amen from Alabama," ci ina, Kim Pu ina nasep kawmkawm hong ngai zong hi thei maw? Alabama pan zong kingai ei, lungdam hang ei. Nu Nuam in kitel peuhmah ei, zaknop ei Sia Dal Mang ci ina, Sia Dal Mang gen laitak. Nu Zen Koppi Pi ina, "Amen, kician thei mahmah ei," hong ci ina. Nu Nuam mah ina, "Thupi thei lua ei Sia Mung Tawng," ci ina, Sia Mung Tawng gen laitak. Tang Sua Thang Zomi ina, "Hi lua Sia Mung Tawng, thuman mite in thuak hi den, Piancil pan kipan," ci a. A si masa penpen Abel ahih ciang midik khat hi mawk in maw. Nu Zen Koppi Pi le Lili Mamangte in amen hong ci ina, tu laitak 69 in hong ngaih laitak hi. Tu ina Thursday ni ah gulpi cih, gulpi pen hong lawmvalh zo lo dingte a gu khauh mahmah vanglakin hong lawmvalh zo ding, a gu nei lote lang lawmvalh ding cih danin lauhuai mahmah in ci, Sia Kham Buan bang teng gen diam, na bil na phah dih bo leh. Hai ve. Thursday ni April kha ni 10 ni sinna hi ina, The Serpent, gulpi cih thulu hi. Pasian thu kigen i zak ngeite lakah khat ahi, hun nunung cianga sapi ding pen hih communist gamte hi ding hi cih om hi. Tua lakah pawlkhatte ina Sen gam hi dinga a upna uh a hang pen Senten pen gulpi mate, dragon, ahih kei leh naga mate, tua deih mahmah uh in hih pen gulpi gam hi ci ina a khia zong mu ngei hi. In koi panin ah tua idea a top hiam? Mate, tua pen a Sen gam i gulpi deihna tawh a gen hi a, Mangmuhna bek en leng pen ahi mahmah ding bang kei. A hangin Sen gamah nidangin Khristian zong tampi tak na kithat ngei mah hi. In tun zong a Khristian gam tawh a kidopi pen ci ni ina, USA bang pen a lau het lo pen Sen gam mah na hi pah zel hi. Tua hi ciah, leitungah power nih kidem hi leh democracy le communist gam kidem ding hi leh Sente pen bel Russia te tawh kipawl ina, North Korea te khawng a kipan amau teng khat a ding ding danin a ngom leh a lang le lang ang hi dingin Khristian te bawl thei ding cih khawngin gen leng zaknop mahmah ding hi. A hiang zaknop pen thuman na hi khin khol lo hi. Tua ciah Paul ina bil thak nei ding uh hi ci. A zaknop bekbek za nuam ina a thuman za nuam lo. Bang hang hiam cih leh thuman pen zamun lua hiam, ahih kei leh bang hiam khat hi ding hi. Hi in Mangmuhna bu i et ciangin ah biakpiakna tawh kisai buaina pen a laigil ahi hi. Pasian ahi het lo, piangsakpa ahi het lo khat biak ding na ut kei mawk hi. Tua pen a piatana, a buaihuaipi pen ahi hi. Tua ahih ciangin tua biak ding a kilawm het lo pa in ah biak dan ding a khial ahi a, a man Pasian kibia kha kei leh amah a kibia na hi mikmek mawk hi. Tua ahih ciangin ah amah in ah a man Pasian a kibiak khak loh nadingin ah lampi tuamtuam tawh mi khempeuh Lai Siangtho bu khat len gige in ah khiat dan tuamtuam tawh en pak leng denomination kikah bek tawh kibang ziau napi in a taktak ah thuman lampi pan a kipialkhia ngeingai ahi hi. Tua a pialkhiasak pen bel a mawk pial hi lo in ah ngimna tak tawh na a sem pa na om a, tua pen Mangmuhna lian 13 a neu 2 pan 4 sungah gulpi ahihna na kigen hi. Tua dragon pen in na nak sep mahmah ci hi. Tua ahih ciangin ah hih gulpi pen koi pan a a khiatna tawm dingin amah pen kua hiam cih tel ding hiam i cih leh Piancilna mah i et kul hi. Piancil a lian 3 i et ciang 13 le 3 mate ciapteh bang nop dezen. Piancil a lian 3-na i et ciangin a neu 1 pan 5-na sungah gulpi kimu pah lian hi. Tua gulpi in Mangmuhna lian 12 neu 1 pan 9 sunga om gulpi tawh kivalak mahmah in ah a sep uh zong kibang hi. A khat pen leitungah mi om khempeuh khem hi a, a khat pen vana vantung mite nangawn a khem hi in ah, vana vantung mite seh thum suah seh khat nangawn na na khem thei hi, na na khem zo hi. Khemna bekbek tawh gamta ngiat gulpi ahi hi. Hi in ah tua takah a ban en suk lehang, denin ka gensa mah bangin dawimangpa in ah i leitung tawh kisai in khemna lianpi nih Mangmuhna sungah khat le Piancilna sungah khat i mu hi. Piancilna a lian 3 sungah i muh pen leitung bup khem hi. Leitung bup i cih ciang a population pen mi nih hi pah lian. Mi nih ahi hiang leitung bup hi zel uh hi. Amau a hi zel ahih cianga nupa khat, nupa kop khat a na om Adam le Eva te dawimangpa in na khem in ah, a khem nop zaw ding pen ahi numei tawh na pan hi. Dawimangpa pen ngiansiam mahmah in ah, a haksa pan na pan lo in ah, a baih pan in ah gei toto in ah, a haksa pen pai sawm dan hi tuak hi. Tua ahih ciangin ah Piancil lian 3 sungah dawimangpa i khemna, a lian mahmah khemna i mu hi. Bang hangin lian mahmah hiam cih leh, denin i kipat tungin ah Siapa Khai in ah nek le dawn tawh kisai gen in ah, nek le dawn khawng thupi lo i sak khak leh leitung bup i khiatna hi ngeingai zen hi. Tua tawh na na khem in ah na na zo hi. I theihsa hi mate. Hi in tuni dong mah zozo lai. Tua thungai lak pan a lel simsim zong kiom kha thei. Lelsak kei leng ahi thei lua. Ahi hang ei le ei kimuang i cianga Topa muang lo i hih manin a kikia zel hi. Hi in a dang khat om leuleu in Mangmuhna lian 12 neu 9 sungah leitung buppi khem hi ci leuleu hi. Hih tengah khemna dang khat hi in ah leitung bup ci hi. Tu laitak i leitung population ka na et leh, 2024 nungkum in ah 8.215 billion, billion 8 kival hi. Tam mahmah hi. Ahi hangin ah Seventh Day Adventist population ka na et leuleu leh, teng 227. Mate, tua zah kipha in ah, a ratio in ka et teh, ei mi khat teh, Seventh Day Adventist mi khat teh, mi teng khat dektak ciang ei Seventh Day Adventist, leitung mi teng khat dektak ciang Seventh Day khat i sep ding nak tam ngel mah tawh. Nak tam lai mahmah cihna hi. Seventh Day Adventist khat ciangin ah 94,663 mi tua zah ciangin ah Seventh Day khat na hi hi. Leitung buppi khem hi ci ahih teh ei zong i pa kha tam? Na ngaihsun kha ngei uh hia? Leitung buppi in ama nungzui hi ci mawk ahih teh, leitung bup ci ahih teh ei zong leitung a om hi teh, Lai Siangtho in ah leitung a na om hangin leitung na na sun kei un, leitung na it kei un ci hi. Leitung a it teng dawimangpa khemna sungah kihel ding hi. ei leitungah i om hangin leitung mite danin om lo ding hi hang. Hi in tua teng i et ciangin ah Pasian pen Piancil a kipanin thuman thutak hi ngiat. Tua khit ciangin ah amah pen a dik ngiat, a kampau a khel ngei lo Pasian, a gamtat a kikhel ngei lo Pasian ahi hi. Dawimangpa zong tua lian, amah zong Piancil a kipan tu dong mah gamtat sia gamtan, tu dong ciang mah sia sia, mai ciang sia lai ding. Amah zong a kikhel ngei lo pa hi vial hi. Gulpi, sapi le zuau kamsangte thumin na a sep khawm mah bangin Pa, Tapa le Kha Siangtho in na sem khawm uh hi. Hih tengah a laigil i et teh kidona lianpi a tawntungin om den a, tua pen dawimangpa in ah a zo ding tawh kibang napi in zo ngei lo hi. Dawimangpa pen a tuamtuam kineih kawikawi in ah, ahi hangin ah ama laigil ahih leh gamtat siatna le ki-it lohna, muhdahna le thahna vive ahi hi. A tawpna i culture te kikhek, i ngeinate kikhek, i kim i paam kikhek, nidangin thuman lote tun thuman suak, min letkhan. Nidanga mi letkhan loh teng tun min letkhan lo mang, mi letkhan loh teng tun kiletkhan kik mang cih leitung kikhek ngeingai hi. I kikhek loh ding a kisam pen Pasian kammal kikhek lo ahih ciangin ah, Pasian nuntakna a gamtat kikhek lo ahih manin ah, ei zong kikhek loin dawimangpa khemsa in i tat loh dingin ah i biak Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A le siate khat khit khat hong hilhcianna hong pia siapa tawh siate tungah nakpi tak lungdam hang. Ka tangval no lai in ah Seven Day siate thugen ka cimtak mahmah pen bang hiam cih leh, thugen ding a kipat sial va Piancil pan a pan den keite pen ka huat penpente hi. Za ka ihmut a suak mahmahte hi ve. Thugen den le Piancil pan pan den kei. A taktak a hih pen Piancil pan pan den kei ding. Thu le la khempeuh a bul a man kei leh. Tua ahih man tu laitak a thupiang Mangmuhna tawh khum ding ci o sia. In tu laitak a thupiang tampi takte pen Piancil tawh a kituak lo tampi tak om hi. Piancil Lai Siangtho tawh a kituak lo khempeuh a man lo hi pah lel hi. In tua ahih manin ah ka neu lai a ka cimtak bang kei in. Tu in ah hoih deih tak a i ngaihsut ding khat. Hiah kamsang nun bang ci gen hiam cih leh Act of Apostle laimai 580na ah Pasian nasem khangno pawlkhat in hih thuman teng bekbek a hilh den uh cimtak uh hi. Thuthak a lamdang deuh ahi dingin upna thak liklek khawng hong lutpih sawm uh hi ci mawk hi. Tua pen hun nunung a dawimangpa nasep hi. A taktakin hih Piancil thului mah thugil pen hi a, hih mah i gen ding ahi hi. Hih mah a tel lote a telsak ding hi hang. In tu laitakin pawlpi sung ahi zongin upna tuamtuam hong leng ngeingai in ah i pawlpi sung hong lut kha ding hi. Hih thu tawh kisai in mailam thupiang ding ciang bek hi lo, a piang khinsa tangthute zong ahih manin a gen masa peuh hih nopna, seli nopna peuh tawh lampial loin Lai Siangtho tangthu sungah upna zungkhak ding kisam hi. Pasian thugen khawng pen popular nopman khawng se. Hih lai bel ka laibu a ten, translator ten seli ci kikkek mawk in khangnote theih ding a at hi cin maw taw, ai na. In ko khangham zaw deuhte theih ding a popular nuam ci mai ni maw. In Pasian thugen khawng popular nading hi zenzen lo hi. Thuman a gen ding hi hang. Seventh Day Adventist te pen thuhilh kihi a, pawl dangte pen thugen hi. Amau gen siam mahmah uh hi. Amau gen, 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 mi zak nop ding a gen hi. Ahi a Adventist te pen thuhilhte hi a. Tua ahih manin a tuni in a Adventist i dinsan pen Piancil panin a pan ngiat, Lai Siangtho Mangmuhna tawh a khum ngeu ngiatte hi hang a, Piancil pan Mangmuhna pen thu khat a na luansak kei leh na subject pen a khial hi ta hi. I Mangmuhna na khiatna pen Piancil tawh a kituah kei leh na thu khial ta hi. Late sunga Lai Siangtho pen Piancil tawh na kibatsak kei leh a khial hi ta. Tua ahih manin tuni Adventist te i dinsan i lesson in bang ci, Seli nopna peuh tawh hi lo ding, Lai Siangtho tangthu sunga upna zung a gen ngiat ding te hi hang ci. Tua ahih manin tunin khangno zong om ni ei, nupi zong om ni, papi zong om ni. Bangmah hi zongin ah, zaknop kei phial mah taleh, hih bek mah hi i nuntakpih. Hih bek mah hi vantung i kalsuanpih ding. Hih bek mah hi i lametna. Hih bek mah hi mawhna pan i suahtakna. Tua ahih manin ah i thuguipite khahsuah loin, le tuni-in ah a kigen ahi a diakdiakin ah, tuuno le gulpite gentehna in bang a gen hiam cihte in pilvang takin ah a khensiam thei, a telsiam thei teng ni Topan thupha hong pia hen. In tun tawpna, i pai ma deuh a thupi deuh i sim pak ding om dia, Siapa Khai? Laitak lai fang ngen lai a tawp dong a citak, Lai Siangtho zong a tawp dong a citakte kham lukhu ngah ding ci-in a tawp dong a hong tutsak tentan kham lukhu ngah ding teng pen 67 pha lian ei. Hi na, Amen. Alpiang in amen hong ci-in a siam, siam zi danin kei ka sim dan a zaknop mahmah ei siate ci-in a hong i cihsan ei. Liankok in amen ci-in a Zepkai Khongsai, Zepkai Khongsai in a na dam, na dam kim uh hiam aw siate ci, dam kim uh ngei, tu laitak Pasian thupha tawh. Cing Leklek in amen ci, dam maw siate, dam uh ngei. Michael Khan in hi mai Sia Kham Bawi, a zaknop pen thuman khin lo ci mete. Hi mai. Khup KB in a tu-in a i khualam khawngah gal kikapnate khawng genkholhnate a tung pianpian tai dia ci. A tung pianpian hi lo, a tung khin. Mete, minam khat le khat kamphen kul lo, khat le khat hong kido ding cih khawng Lai Siangtho genkholhna mai ei. Dim Khek in amen ci-in a, Lun TG in a hi lua ei Sia Kham Bawi, Pasian i muan loh mana ei le ei kimuan mana bangmah a kih zo lo cih mansa lua ing ci-in a Sia Kham Bawi gen laitak hi ei. Nu Nuam in amen kician ei Sia Kham Bawi, Nu Zen Kop Pipi in a amen, lungdam a ngei sia teng na vekun Topan cidamna mapai daupau nai hong pia ciat hen o. Amen, lungdam lua, teuteu na lakin a sia teng Topan hong zang semsem hen o. Thupi thei mahmah ei ci-in hong gen ei. Nu Nuam mah in amen ci-in a, Pastor Thang Siang in tu laitak SDA muan teng uh hi ei, thu kikupna ngai tek vo ci-in a, Thangpia, Pastor Thang Siang lungdam a ngei. Nu Zen Kop Pipi hi lua ei, thuman thutak gupna bucing a lenkip a tangkote hi mah na mah a kisialhpih pen hi ei guai. Hauhna khong pilna khong kisialhpih lo din Pasian thuthuk theihna kisialhpih ding ci mawk ei mate. Lo San Lek a man lap dian ding dan kai ve maw. Ka lai na nung ngaih kik o San Lek, lungdam a ngei. Cingmang nu in a amen hong ci-in a, Sawltak Thang Kim in a tawpna pen dingin a si le kammal zang mawk mai ve Friday ni ah ci-in a, tu lai khangthak pau hin ci, lungdam ngei. Chairman pa hun pia kik ni. Ai le lungdam ei. Tawpna Sia Lian Pau tawh lungdam kohna nei ni maw. Lungdam ko ni ei le, kote hong bawl hong piangsak Topa. Nuam mahmah ung ei, kal khat khit kal khat nangma thumante khehkhia in, hun hoih nong piak ka nuam uh hi. Ka vanzatte uh zong tuni bangmah buai lo ahih manin na tungah lungdam ung ei. Tham lo in ah thu hong ngai a za mi khempeuhte zong thupha pia ngiat o, lungnop khamuan pia o, cidam ludam pia o. Khuahun sia mahmah ta, ka mitmuh ciatun, ka mun ka mual uah thu piang ta ahih manin, ka paulap ding om nawn lo, ka nuntakna hong khel inla, na Kha Siangtho hong buak o Topa. Ka Topa Jesu hong pai ding hi ta ahih manin Topa aw, ka nuntaknate kikhelin Jesu nuntak bang neisakin, ka thugen khempeuhte uh, ka zak khempeuhte uh, a thei nuam, gupna ngah nuam mi khempeuhte kiangah zong hong hawmsak a, a thehthang khempeuh zong thupha pia in. Tuni tak nuamtakin nong zawhpih lungdam ung ei. Maikal tu bang hun ciangin nangman kul na sak le nong kaihkhop a, nangma thuman tangko dinga hun hoih nong piak lai ding ka Topa Jesu min suan kong ngen, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, vekpi in ah mai nipi ciang hih bang hun kimu kik ni. I omna peuh ah Topa thupha. Amen.